Nagaland lapen Assam hoi Golaghat alongri Chungajan MV Karbi PDCK abarim chairman I.K Songbijit mate sarsi inti kathar kahumridam. Thoyalong kido Karbi atum kido kisunga putha kachini jia phanpura Karbi anglong lapen dima hasau pen angtan Assam along district kebalong kido Karbi atum habar arong along kahumridam. Lason si patubi project lo ni paing ko hini durmiar ni Nagaland lapen Assam hoi Golaghat alongri Chungajan MV lapen arong along PDCK abarim chairman I.K Songbijit mate sarsing inti kathar kahumridam. Ahok lo North East India long Karbi khe ta khe barim binong lapen program state along ta Karbi khe do. Lasong bong pen Assam state along hen lo Karbi khe muluk ke ong nai. Pinpur me Assam state along Karbi atum Karbi anglong menalong rimate district chelong lo. Bonta Karbi anglong penangtan ta Assam state ar lo kaprek along rimate district along ta Karbi atum do olang. Lason si Golaghat alongri Chungajan MV lapen arong Karbi atum 1952 aning konpensi rong chukim si nang chuboche bom pusi hadak aratum nang chithandun. Bonta pinyarnian ta longle pata long lelang lapen ka certificate ta tribal sangha pensi ST plains pipon pusi nang chithandun. Lason si halabang sorong along 1952 pen chuboche pusi tame pinyarnian ta baduar legatheda humridam de pin lang pusi ningdup pen nang chithandun. Lapusona por hud Nagaland lapen Assam hoi Golaghat alongri Chungajan MV lapen arong along PDCK abarim chairman I.K Songbijit mate sarsing tikathar kahumridam majok hadagarat tum aning karong chipaklang lapen kachoro pajerpong. Apransi nilitum Chungajan MV Karbi Bongao hoi pen nalitum perangke tum pha nilitum hin pen nangke wang pi nangke humri pi aposi choro par piglo nilitum Karbi arong hoi pen choro par piglo pinila puson mesen nilitum phan Karbi khaya phan ke parung bonje phan ka pangtui bonje phan isi awar sai gelong je phan nalitum hin pen nangke humri pen aposi ningarong pik pen se nalitum phan choro par piglo nadak nilitum Karbi arong ke arta dupiglo 1952 aning kansi nilitum labang so Karbi arong senglo pining an ningkan troksi kebra hini an pleng deta pistame nilitum non pu an sitame kaching thurana thangta longdunde thangta nilitum phan akirap thedung lapuson ave lapusi nilitum chongdar bom chobom lapen choklem bom chutiki bom si lapusi rengdun bom sitame sarkar ahin pen ba kaprek ahin ben nilitum phan akirap akidori pen aposi pini arni ansitame nilitum paprang dun thekhe lapen la sonthak thak sinitum kaching thur awar sayanat avidunde asi nilitum kadokawe nilitum arong hoipen Karbi arong hoipen kadokawe Karbi ki thegi dingatum phan lapen non council ke sengji sara tum phan nilitum ka chuning ridun ke lahanlo nilitum arong phan nang tengni dari lapen un an pen nilitum hin pen nilitum phan kai kita nang ka matha ponbom je phan nilitum phan awar sai antame nang ke pipon bom je phan ahin to war pen stame nilitum phan nang ke rap nang ke lang je phan apen nang tengni ni pin je phan si nilitum dake do Karbi hoi pen nilitum perangke tum phan kachuning ridun alam kan hello nilitum mangbong ke theke re tum da do BAMA ke charlie tum da do lapen graduate dopik sitame awar sai bang wareng awar sai ka preka awar sai nilitum thek tum da do sitame la puson awar sai nilitum Assam pen ba kapreka hin men ayat awar sai be la silahai wareng awar sai hin sitame nalitum pen nilitum phan nanglang pi pon tha pusi chuni gulla labang sorong 1972 si ka chukim pusi ale 1952 ke chukim cheng la 1952 pen apian dak Karbi Anglong Autonomous Council punon ke theki ding kaprek atum dak nang ke chihungri bang ma dak ke dukisung aputhak nilitum phan Karbi Anglong hoi pen pini ansitame la puson ladaka Karbi atum phan ko pene ki dukisung doma ke boy ke lak doma pu pini an nilitum phan inut ake thegi ding tum pen ta Karbi Anglong ke thegi ding pen bang wela nak Golaghat along Karbi arong rong kan bak ndoji Golaghat district non nilitum ladake present non ki doke intierong la pen terang la rong ni ikil bella ene Golaghat along Karbi arong rong kan bak doji villages nilitum kachinida mate humridam de sitame lapu Golaghat district hala Golaghat ki dayana mane
kupolo polo tong chuki hola pen lapu akidaya nat do seta meni litum halatum pen chi humrira tas poson chi tong long lela seta non litum present da chi chini ge ni litum rong ni si do ikcho dagarong aja semeta kisung nei ko pilo akisung nai la hello ni litum ajar over side along de athema me lang punon me lang do seta me bang kilong nang dia ting pen ni litum hai long dun de la pen kiraba hin seta me kirab long seta me akinang ating pen long dun ede daga Karbi atom aphan len patai su se pula sukana hokla Allah non mat kini dum long lang len pata bostu ni tum phan pipela ne temporary forest department hoiben ala pusine sadharon hisab lu line certificate pusina pusta me lage permanent pata la son kali kecheng si dakla nanglik tum arong men nang thani gima nili tum arong men la ke MV forest village pusi pupon daga long ri la pen LA ko PPC ke par leklo ada ke nili tum phan ke ni ke panchayat long MV panchayat pusi li tum phanang par lopon lapen honesty bang ke lutunge saropathar long lapen chungajan la post office system e chungajan dak Golaghat la Chungajan long Karbi tum komentu aning kan pensi la dak nang ke boche la than thejima 1954 aning kana lompen lo chok tang te nang litum dak akar biatum kiduk kisung aptha ko pilang chithana ning tum nilitum kidu kisung la ke lahen lo nilitum ladak Golaghat district along kidu aning kan do piglo sitame pini arnianta Karbiang long Thomas council pen nilitum phana kirap mate jata size nilitum longbon pe ilitum ladak nilitum kisung patangte nilitum development a hinat pastame lapen kacharlia asainat pastame kapre ke hinat pastame nilitum kilongpon avar saive la sepini ladak sar kebang pen nilitum lason pilo patangte alam ka julong pen nilitum excited lo lapen nilitum ninga rongpik lo lapen nili rata phan ka bachini jining hang la ke la hello nilitum chongajan arong long mate nitum non ke under forest village posin nilitum phan ke nangsung pon lang la si nilitum ninge hang bang pon tangte nitum ala chongajan arong aphan isi len pata mante non ke nilitum ke only permanent pamu ke chathana son se permanent ayat long le lang la se pata bang nilitum phan jong sinang pipon patangte nilitum chongajan hin pen ekdom ninga klong ben ninga rong pijip si nili ningje pon lo la pen adun thu nili tumarong aphan ke non sitame MV village pasi pupon bom lang etum MV village po full meaning lo patangte mikir village pasi tum pupon bom lang sini tum Golaghat district long Karbi mate Karbiang long ke mikir village puarong ke avelo samini tum aphan nonanta MV mate mikir village pasi tum aphanang pupon bom lang lasi jongsi ladak Thomas council longpo lo patangte nili tum aphan laso kambang mate nak papleng pon vek pop sin litum ning thepon lo choro lo News Desk report Northeast Karbi Live.